Ere ensemo y'echigosori chionsi nekerengo gie chisekerero echigoikera bono iga chikaunti ao chianyore bori barairurukie chibendera chie chikaunti chionsi ekerengo kia regionals ime ye ekaunti ya Kisii nigo esukuru ya Nyanchwa Boys yachengeire okogosori kwaye yagosoria ase ekerengo ki'enko ya Sentunda eye abwo ase korwa omwaka o 2018 nario yabete engaki yabo entang'ani pi gosoa ase ekerengo gia chikaunti na igo yogotang'ana ase ensemo ya Kisii Central Sub County korende ase ekerengo keria gie ekaunti Esukuru ya Nyanchwa Boys tegakusika ekerengo gie chiquarter final amo nesukuru ya Sameta Boys yachete na koira obonyangogo bwa Kisii County abwo ase bono Kefa Mogire omwalimu bwe chigosori ase esukuru ya Nyanchwa Boys aakeire ekoko baria bonsi banyare koba bagosiira esukuru ya Nyanchwa Boys ase chigosori goika obware baike ase ensemo eyio enkoyo. Ase amarieta nkorwa Kefa Mogire, ecoach ya soccer, basketball, Nyanchwa Boys. Number one, Ningetaka kushukuru kwanza Ndizi TV because they've been really supporting us in sports, they've been giving us a chance to air our matches and our players and our team officials. Number two, Kisii community, ningewashukuru sana. Niliona a lot of support when we were playing soccer from the sub county even to the county. People came from Kisii land to come and cheer Nyanchwa Boys. Tunawashukuru sana. I'm assuring you that we have a very good team. We are on training again. Tena kuja endelea kutusupport wale Queens wa Gusii Starlets. The support you gave us we appreciate very much. Shabana people you came and supported us a lot. Your team Medic alikuja kwa uwanja alikuwa na support vijana wetu, alitupatia some free treatments. Tunashukuru sana. Team cannot grow without that support. Tafadhali kujeni, endelea kutusupport.